Zaman hayır olsun, saygılı seyircilär. Hoş buluştuk GRT kanalında. Büün dä selämneeriz sizi Ana dili proektimizdä. Taa bir kerä açıklêêrım, ani bu proekt bu ayın süresindä GRT kanalının efirindä çıkêr, hem yapêrız bu proekti Gagauziyanın Mariya Maruneviç adına bilim aaraştırma merkezinnän barabar. Seçtik karar bu ayın süresindä bu programaları yapmaa, hem gördünüz, şansora bilersiniz, ani programaların süresindä derindän açıklêêrız ay-boba Mihail Çakirin biografiyasını, iş yolunu, yaşamak yolunu hem onun, elbetki, katkısını gagauz dilin ilerlemesinä. Büün bizdä musaafirliktä bulunêrlar uzmannar, bilim aaraştırıcıları, din adamnarı. Onnarlan büün ilerledecez lafımızı Mihail Çakir için, onun tamızlıı için hem onun işleri için. Studiyamızda büün bulunêr Sergey Zahariya, Mariya Maruneviç adına bilim aaraştırma merkezinin bilim aaraştırıcı. Zaman hayır olsun, Sergey Konstantinoviç. Saa olun, ani geldiniz. İrina Rişelän, Mariya Maruneviç adına bilim aaraştırma merkezinin üüretmäk hem metodika çalışmaları bölümün başı. Zaman hayır olsun, İrina Dmitrievna, hoş geldiniz studiyamıza. Hem diyakon Pötr, Avdarma küüyünün Arhangel Mihail adına kilisenin izmetçisi. Zaman hayır olsun. Saa olun, ani büün siz dä bulduunuz vakıt da geldiniz studiyamıza. Sölediim gibi, bu programalarda taa derindän açıklêêrız Mihail Çakirin tamızlıın peydalanmasını bizim erlerimizdä. Geçän programamızda derindän açıklandı, ne soy uzun yol yapıldı bu tamızlık etişincä bizim topraklarımıza, büünkü Çadırın erlerinä. Sergey Konstantinoviç, isteerim sizdän büün başlamaa. Mihail Çakir, kimdi bu adam? Ne soy bir adamdı? Saa olun, ani büün teklif ettiniz bu studiyaya. Da gözäl bu platformada, bu formatta büün konuşacez, lafedecez boba Mihailin yaşaması için, angısı çok derindän braktı izleri gagauzların tarihindä, dilindä, kulturasında hem dinindä. Büün dä burada bulunarkan bu studiyada da isteerim açıklamaa birkaç fikir, bilim bu adam için, bu ay-boba için, angısı gagauzlarda anılmış bir adam oldu. Biz bunu göreriz tarihtä dä, bilim aaraştırmalarında da. Da söz, naşey isteerim sölemää, ani onun dedeleri Besarabiya, Çadır-Lunga geçtilär 19-cu asirdä da erleştirilär bu Çadır-Lungada. Siz bilersiniz, ani çadır o ölä bir yurta gibi, ölä bir nestä, ev gibi, neredä kalardı o zaman insannar. Bu göçmennär, demäk, o zaman 19-cu asirdä onun aylesindä, onun dedeleri çok vardı bu Çakirlerdän, anılmış adamnardılar. Onun arasında bulundu bir genç olan, demää, angısı duudu 1860-cı yılda. Şindi tarihtä dä bakêrız, var çok soruşlar, bölä problemalar, ne angısınnar tarihçilär alêrlar da aaraştırıcılar söleerlär, duumuş başka yılda. Da bu problema çözüldü 20-ci asirdä ortasında, neredä bulundu arhivdä dokumentlär, angısına göstererlär, ani Mihail Çakir duudu 1861-ci yılda. Bu aylä, onun aylesindä bulunmuş bölä bir uşak, angısı küçüktän kendini gösterdi ani faydalı, sorumlu hem varlı diil sade kendi aylesinä, ama biz duyduk, ani nestä, neredä o yaşardı, aylesindä, dedelerindä. Da burada biz gördük, ani 1871-ci, 72-ci yıllarda o düşer bir okula, şkola demää, duhovnıy seminariya, neredä onu gözäl gösterer kendini. Da o 70-in uşakların içinin arasında o hem ölä sarptı, üürenärdi. Da bu bulêrız dokumentlerdä, ani o girärdi hem üüsek uura te bu üürencilerin arasında. Da sora biz göreriz, ani o üürenärdi pek islää, notları çok üüsek orada bulunardı. Da ozamandan çekederdi yapmaa, ani göstermää kendini islää taraftan. Da bän sanêrım, ani biz yıldan yıla da göreriz, ani onun yaşaması faydalıydı. O sora bän bakêrım onun nesesinä, da neredä o kendini gösterer. O 1875-inci yılda bitirdi duhovnuyu seminariyi. Da gitti sora nestä ileri dooru Kişinövskiy duhovnuy nestä seminariya. 1877-nci yılda o eksternno verdi ekzamenneri da geçti üçüncü kursa. Bu gösterer, ani bu genç uşak, adam, insan her gün, her yıl kendi işlerdä kendini göstermää taa üüsek uurda. Da biz göreriz, ani o sora çekeder çalışmaa üüredici Kişinövskiy duhovnuy seminariyada. Çok işleri gösterer, ani oldu sora 1884-üncü yılda bu sovet uçilişçenin uurunda oldu onun müdürü, demää, başkanı. Bän sanêrım, ani bölä işlär vererlär bizä kuvet hem dä söz sölemää, ani bu adam çok anılmış gagauzlarda. Sevinerim, ani neredä dä bulunmasa, o da kendini sayardı gagauz. Ama bän ölä baktım, benim dä şindi kolegalarım söleyecek burada, kim bizim büün teklif edildi, geldi bu uura, söleyeceklär, ani o bilärdi gagauz dilini, moldovan dilini, rus dilini hem başka dilleri. Da o slujba götürärdi birkaç dildä. Hem dä birkaç kerä çıktı ölä iniţiativalarını, ani bu, demää, liturgiya, sora başka molitvennikleri diiştirmää gagauz dilinä. Bän buradan kendimä yapêrım bir çıkış, ani bu insan düşünärdi gagauzlar için. Ozaman 19-uncu, 20-nci asirdä lääzımdı almaa kendinä ölä bir esap, ölä bir kuvet, ani bu işleri ilerlemää ileri dooru. Zerä annêêrsın, ani lääzım korkmamaa birindän, lääzım bunnarı götürmää ileri dooru. Da bu o adam, o insannardan, angısı gagauzlar için çalışardı, gagauzlar için düşünärdi. Ama moldovannarı da, demää, kesmärdi onnarın tabiatını. O dedi, ani lääzım moldovan dilini bilmää, gagauz dilini. Bu taraftan bän sanêrım, bu anılmış bizä deyni adam. İsteerim sölemää, siz şindi sıraladınız, kaçıncı yılda nereyi gitmiş üürenmää da, 10 yaşındaymış, açan o girmiş bu din seminariyasına üürenmää, 14 yaşında başarêr da girer Kişinöva din seminariyasına üürenmää. 16 yaşında başarêr bunu, bu seminariyada çekeder, zaoçno verer ekzamenneri da çekeder üürenmää başka uurlarda. İsteerim sölemää, gerçektän bölä yaş analizini yaparak bir geniy gibi bir şey, ani var şindi küçük uşaklar deerlär, küçük yaşta universitet bitirärmişlär, bölä bir şeylär var nicä uyduralım. İrina Dmitrievna, Sergey Konstantinoviç söledi, onun gerçektän büük katkısı var. İsteerim sölemää, ani Mihail Çakir büün sayılêr diil sade gagauzların aydınnadıcısı, ama moldovannarın da aydınnadıcısı. Bilmeeriz, ne kadar sayılêr mı, o kadar pek o moldovannarın tarafından, ne kadar gagauzların tarafından, ama isteerim ayboba Mihail Çakirin katkısı için dil tarafına biraz siz annadasınız. Saa olun. Taa bir kerä zaman hayır olsun. Saa olun, ani teklif ettiniz. Lafedärkän ayboba Mihail Çakir için, sanêrım, ani var nicä pek çok iş annatmaa günnärlän, neçinki bu adamın halizdän işi, zaameti pek büüktü. Neçinki bu, gördünüz, taa kendiniz dä taa küçüktän bekim ii sözlenmiş bir adamdı. Allahtan bir vergisi vardı. Da o bu şafkı, bu kuvedini koydu, döktü hepsini, diil sade gagauzların, dediiniz gibi, ama moldovannarın da aydınnatması için. Biz bileriz, ani boba Mihail Çakir, bitirdiynän bu ruh seminariyasını, girdi çalışmaa din şkolasında, neredä o üürendi öncä. Da orada o hazırlık klasında götürärdi, hem birinci, ikinci klaslarda türlü disţiplinaları o götürdü. Onun üüredicilik zaameti bütündän 57 yıl toplam olêr. Görersiniz, ne kadar görgülü bir adamdı. Da, elbettä, o türlü dersleri dä götürdü. Da, nicä sölenildi burada artık, o kendi Allaha izmetini dä götürärdi üç dildä: rus dilindä, gagauzça hem moldovanca. Şkolada da üüredici olarak o görärdi, ani rus dilindä, slavän dilindä üürenmää uşaklara zor geler. Bizim burada Besarabiya tarafında, bileriz, moldovannar, gagauzlar, başka millettän uşaklar üürenärdilär. Rus dili gelärdi ozaman zor, bezbelli. Çünkü annaşılmazdı çok işlär bölä uşaklara. Da onun için Mihail Çakir alêr, deyelim, sorumnuluk kendi üstünä, ani danışmaa sinoda, ki diil bir sıra, danışmaa, ani verilsin izin çıkarmaa din kiyatlarını moldovan dilindä. İlkin moldovan dili için laf gidärdi. Da bu iş başladı, sürttü birkaç yıl izin verilincek. 1900-cü yılda bu izin artık kabul ediler. Düzüler bir komissiya, komissiyanın başı olêr ayboba Mihail Çakir. Da bu takım peydalanêr kiyat, ilk kiyat, onun adı "Rus dilini üürenän moldovannara yardımcı". Bu kiyat tiparlandı üç sıra. Çıktı enidän tipardan. Kiyat düzülüydü birkaç paydan. İlk payı o bukvalık, ikinci, üçüncü payları o kendi başına üürenmäk, dördüncü payı da türlü okumaklar. Bunun için var nicä sölemää, ani uşaklara ilinnetti, moldovan uşaklarına ilinnetti üürenmeyi. Ani uşaklar taa ii başladılar annamaa Allahın sözünü. Uşaklar taa ii başladılar başka disţiplinaları annamaa. Bu ilk kiyattı. İkinci kiyat çıktı biraz taa geç. O diil kiyat, ama laflık. O rusça, moldovanca laflık, angısına girärdi 22 bindän zeedä laf. Hem bu laflık sayılêr revolüţiyanın önündä, deyelim, ilk laflık, angısı çıktı düpedüz leksikografiya kurallarına görä. Bu takım. O da sora enidän tiparlandı, o etişti bizä dä, bizim dä elimizdä o var. Ve onun için göreriz, ani diil sade gagauzlara aydınnadıcı oldu. Hem Mihail Çakirin üürencileri arasında vardı çok anılmış adam. Kimi o üüretti, onun üürencisi oldu. Da ötää dooru sora aydınnaa kavuştu da götürdü aydınnatmak işini ileri dooru. Gagauzlara deyni dä, elbetki, moldovannar için düşüneräk, yoktu nicä düşünsün gagauz oolu gibi düşünsün, yoktu nicä düşünmesin gagauzlar için dä. Onun için enidän danışêrlar sinoda, ani izin verilsin gagauzlara da tiparlamaa gagauz dilindä din kiyatlarını. Da bu takım izin kablediler 1907-ci yılda. Geler bir kiyat sinoddan Sankt-Peterburgtan, neredä yazılıydı, ani var nicä Besarabiyada tipardan çıkarmaa slavän bukvalarından, kiril grafikasında çıkarmaa kiyatları, din kiyatlarını, türlü yaprakları, duaları hem başka işleri. Hem izin verilärdi kurulsun bir komissiya gagauzça bilän insannardan, ani çevirmää bu takım kiyatları gagauz dilinä. Hem bu komissiyanın başı koyulsun Mihail Çakir. Üçüncü dä ne sölenilärdi bu izindä, ani ţenzor hepsi bu kiyatlara hep olsun ayboba Mihail Çakir. Da bu takım 1907-ci yılda başlêêr, var nicä sölemää, iş çıkarmaa gagauzça kiyatları. Da ilk kiyat, bileriz, ani çıktı 1908-ci yılda, ilk kiyat o dua kitabıydı. Slavänca hem eski türkçä, gagauzça iki dildä vardı. Bileriz, ani şindi artık bizim günnerimizdä, 2001-ci yılda bu kiyat enidän tiparlandı. Artık latin grafikasında tiparlandı. Ani taa kolay olsun okumaa, ama iki tekst veriler, hep slavänca eskicä, hem yanında latin grafikasında. Sora, bu yıldan sora, 14 yılın içindä çıktı çok taa başka kiyatlar. Neçinki var eski baalantının istoriyası, ayozlu istoriyası, var eni baalantının ayozlu istoriyası, var liturgiya, angısı çıkarıldı gagauzça, var akafist, angısı çıkarıldı gagauzça. Onnar çıktılar birkaç yılın süresindä. Sora verildi izin, ani bu eparhiyal tipografiya kapansın. Ama ileri dooru Mihail Çakir ilerletti kendi işini, çünkü başka kiyatlar da çıktılar hep gagauzça, başka tipografiyalarda, ama onun izmetindän. Bilersiniz, ani o çalışmadı kendisi, sölediim gibi, vardı birkaç kişi o komisiyada. İlktän o komisiya kurulduydu dört kişidän. Onnar hepsi bilärdi gagauzça, onnar duumalarına görä onnar kendileri gagauz, türlü küülerdän var, Gaydar küüyündän dä, var Kongaz küüyündän dä, var Avdarma küüyündän dä. Onnar yardımcı oldular. Sora iş başladıynan artık, açan gördülär, ani çok iş, ozaman teklif edildi taa başka insannar da, taa yardımcı olsunnar tamannamaa bu takım işi. Bu kadar şimdilik. Bu adamnarın, ani sölediniz, başka-başka küülerdän vardı, yardımcıydılar Aybobaya. Onnarın adları büün belli mi? Var mı dokumentlär, neredä korundu onnarın adları? Onnarın adları büün belli. Onnarın birisi Ayboba Mihailın hısımı, onun kardaşı Födor Çakir. Şindi bilersiniz, ani büünkü gündä çıkêr pek çok yazı, pek çok kiyat, pek çok statya Mihail Çakir için. Ani çok aaraştırıcılar ayırêrlar kendilerinä deyni bu meraklı temayı. Da büün varınca ufak-tefektän bulalım kimi işleri, angılarını beki 20 yıl geeri, 10 yıl geeri bilmäzdik. Şindi var ne söleyim, neredä bu materialı bulabiliriz. Viktor Kopuşu, bilersiniz, Viktor Kopuşu neylän zanaatlanêr. O da Mihail Çakir için çok işlär çıkarêr bitki vakıtlar. Onun var bir kiyadı, Ayboba Mihail Çakirlär, Ayboba Mihail Çakir, ilk payı. Te orada varınca bulmaa bu adamnar için informaţiya. Neçinki orada kısadan veriler, kim çalıştı, kim neredä duudu, neredä çalışardı, angı klisedä, angı küüdä, hem ne türlü onnar katıldılar bu işä. Makar ki bilersiniz, ani herbir tiparlı kiyatta geçer sade Ayboba Mihail Çakirin adı. Çünkü söledim biraz ileri, ani o ţenzor koyuldu, hem bu komisiyanın başı koyuldu. Ama bu soy gerçektän büük bir soydu. Geçän programamızda açıkladık taa detallı, kim soyunda varmış, kim anılmış adamnar varmış. Hem gerçektän 27 din adamı varmış sade bu soyda. Onnardan kaarä üüredicilär dä, başka uurlarda işleyän, çalışan insannar. İrina Dmitrievna, siz şindi sıraladınız o kiyatların adlarını, angılarınnan o işlemiş, angılarını o çıkarmış da bän fikirimdän geçirerim, ne kadar çok izmet hem vakıt lääzım o zamankı vakıtlarda çevirmää onnarı gagauzça, gagauz dilinä. Bu gerçektän o kadar incä hem o kadar zor bir iş, ama bakmayarak zorluklara, bakmayarak o vakıtlara, o zaman yokmuş ne kompyuter, ne kiyat, ne yazal, islää yazallar, bu işleri yapmışlar hem adam koymuş neetinä, gerçeklemiş da büün biz olêrız, onnar, bu işlär hepsi olêr temel ona, ne bizdä büün var. Boba Pötr, sizä isteerim danışmaa. Ayboba Mihail Çakir taa çok din uurunda çalışmış, işlemiş. Onun soyundan gelän adamnar hem çıkan adamnar da çok bu tarafta çalışmışlar. İsteerim, siz annadasınız bu soyun, bu adamın katkısını din uuruna. Çok saa olunuz, ani teklif ettiniz bölä formatta programayı, incedecez din tarafından da insannarı. Lääzım sölemää, ani Mihail Çakir bizä deyni, popazlara deyni, diakonnara deyni var bir örnek, angısını lääzım nicä bir ikona gibi tutmaa aklında, ani bu adam o kadar çok işlär yaptı kliseyä deyni, insannara deyni, bakmayarak ona, ani o başka işlärlän dä zanaatlanardı, söleyecez, popazlıklan da, slujbaya götürärdi, nasaat edärdi, insannara yardım edärdi. Ama bakmayarak buna, o taa te bölä işlärlän dä zanaatlanardı, çevirärdi duaları, Evangeliyi, psalteri, hem çok başka işleri dä yaptı. Bizä deyni o var örnek, ama interes, kimdi örnek ona deyni. Biz var nicä buna pek kolay söleyelim, kim ona örnek, deyni için herbir popaza da var örnek kendi bizim Saabimiz hem dä Allahımız İisus Hristos. O var hakına, te o, nicä deyecez rusça, пастырь, angısı nicä güdücü, bölä Mihail Çakir dä oldu gagauzlara deyni bir güdücü, angısı gagauzların sürüsünü getirer kendi yaşamasınnan, kendi çok zaametlerinnän getirer orayı, neredä bizi bekleer bizim Saabimiz İisus Hristos. Lääzım sölemää, ani Mihail Çakir diil dä sade çevirärdi duaları, başka kiyatları, ama o da zanaatlanardı istoriyaylan da. Oldu o bir nicä istorik, savaştı açıklamaa gagauzların istoriyasını taa derindän, neredän gagauzlar geldilär burayı bucaa, kimdi onnarın senselä başları, neredän onnar alındılar, burada bulundular. 1936-cı yılda o tiparladı kendi bir aaraştırmasını, angısının adı Besarabiyalı gagauzların istoriyası, angısı tiparlandı gagauz dilindä. Ama biraz taa ileri, 1934-cü hem 35-ci yıllarda o tiparladı onu moldovan dilindä. Da o kendi, deyecez, yazı özündä onu söleer, ani bän şindiyädän yazdım bunu moldovan dilindä, ama isteerim gagauzça da yazmaa, ani bizim gagauzlar taa yakın hem taa kolay olsun onnara annasınnar kendi istoriyasını. Pek bir meraklı bir aaraştırma, deyni için çekeder istoriya taa eveldän da alêr örnää o kadar çok istorikleri, bilgiç adamnarı, angısınnar yaşamardılar burada, Gagauziyada hem Moldovada, ama alacez ölä memleketlerdän nicä Çehiya, Bulgariya, Rusiyadan, Turţiyadan, başka halklardan adamnar, angısınnar yazmışlar istoriyayı, da, nicä söleyecez, savaşmışlar, ani gagauzlar için dä orada bir küçücük bir yazı, ama yazmaa. Da bunnarı alarak örnää, Mihail Çakir yazmış te bu kendi aaraştırmasını. Lääzım sölemää, ani bu bizä deyni pek bir önemni bir, da bir iş, angısına bakarak bizim istoriklär şindi var nicä taa kolay yazsınnar kendi, deyecez, aaraştırmalarını, alsınnar örnek protoierey Mihail Çakirdän. Bundan kaarä lääzım sölemää, ani protoierey Mihail Çakir oldu bizä deyni bir aydınnadıcı, angısı, nicä slavennara deyni oldular Kiril hem Mefodiy, bölä dä bizä deyni, gagauzlara deyni, oldu protoierey Mihail Çakir. Bunun için taa o yaşarkana ona bunu üzünä söledilär. Ne zamansa da bir Avdarmadan deputat gelmişti onu, nicä deyecez, kutlamaa, 50 yıl olmuştu, nicä popazlık eder, hem dä 50 yıl, nicä o yazıya uçitellik eder. O, ani okullarda üüredärdi uşakları. Da o bu kendi adresindä, deyecez, söleer hem dä ona danışêr. Da, ona danışêr, nicä aydınnadıcıya, angısı kendi te bu yazılarınnan, kendi aaraştırmalarınnan açtı bizä deyni, gagauzlara, pek çok yol, angısından biz var nicä gidelim. Kim, nicä deyecez, beni slujbalara gelmää, seslemää, ani taa kolay olsun, işitsinnär Allahın lafını kendi ana dilindä. Kim isteer istoriyalan zanaatlanmaa, o zanaatlansın istoriyaylan hem başka-başka işlärlän. Büün isteerim sormaa bu soruşu da, büün kullanılêrlar mı o çevirmelär din tarafından, angılarınnan zanaatlanardı Mihail Çakir? Var nicä sölemää, ani bizim blagoçiniyada, Gagauziyanın blagoçiniyasında, may herbir klisedä var Mihail Çakirin çevirmeleri, liturgiyası. Bütünnä liturgiya olmêêr gagauzça, ama parça-parça, ayırı-ayırı savaşêrız, ani kliselerdä işidilsin dualar gagauzça. Saa olun, boba Pötr. Sergey Konstantinoviç, bän isteerim Ay-boba Mihail Çakirin biografiyasından taa bir sayfayı açmaa. Biz bileriz, ani o işledi çevirici dä. Daava uurunda çevirärdi dokumentleri gagauzlara deyni, gagauz dilinä, kendi kardaşınnan, batüsünnan, kiminnän yanaşık çevirärdi bu taraftan da, çünkü siz bu taraftan da çalışêrsınız. Bän söleyecäm sizä, okuyarkan onun biografiyasını, bu kaynakları kaldırdıkana arhivlardan, bän kendimä bir örnek çıkardım, ani bölä çok uurlu adam. Bakın, dinciydi, tarihçiydi, yazıcıydı. Her taraftan baktım, ani bu adam çok, Allah ona verdi bu kuvedi hem bu işleri, bu zanaatları, ani o çalışsın insan için. Sevinerim, ani bu çalışmaklarda çok yaptı hem tek gagauzlar için. Da siz dä dooru sölediniz, ani bir zanaatı, ani o çevirärdi çok kiyatları, dokumentleri, demää, hem dä biz gagauzlar ozaman, siz bilersiniz, ani gagauzlar kendileri dä söledilär, ani o onnara deyni bir açık ölä bir gün gibi çok işleri annattı. Da o ilk insan, adam, angısı söledi, ani biz lääzım kirilliţadan geçelim latin grafikasına. Da biz göreriz, ani büün bu oldu. Da bu bizä deyni verer bir, açêr bizim kapularımızı türk dünnesinä. Da biz taa uygun kendi yazılarımızı, peetleri, bunnarı ileri dooru aaraştırmaa. Çevirmäk tarafından bän sanêrım, ani o ölä verdi bir kuvet, ani gagauzlar kendini duysunnar serbest o devlettä. Çünkü siz bilersiniz, ani nesoy da olmasın, yaşamak ölä, ani daava lääzım gidäsin. Bekim bir yannış söledi, bekim bir şey, ozaman lääzımdı bu mejaları koymaa. Ama angısı bilmeer, demää, daava uurun ilişkilerini, o ozaman bir, demää, fıkara insan. Onun için bu taraftan Mihail Çakir çok yapardı. Boba protoierey Mihail Çakir çok yardım edärdi insana. Ani bizim haklarımız kullansınnar, bizi gücendirmesinnär. Bän sanêrım, bu taraftan da bu çok önemli, ani gagauzlar da bu hak sistemasına katıldılar. Sanêrım, ani bu taraftan biz lääzım genä bir not koyalım, bir basamak, ani biz aaraştırêrız Çakiri bu da taraftan. Onun için dä bän sevinerim, ani biz lääzım gençleri, insanı bu 21-ci asirdä üüredelim. Bu gözäl bir örnek bizä deyni. Angısınnar girdilär tarihä, diil sade gagauzların tarihinä, ama dünnenin tarihinä. Çünkü biz baktık, ani o annılmış oldu diil sade Moldovada da, ama ruslarda da. Çünkü bakın, o zamannarda, 20-ci asirdä girmää bölä, demää, toplantılara sovetlerdä, neredä orada olmaa, başkannık etmää, bän sanêrım, ani bu çok önemli. Sanêrım, ani onu sayardılar devlet uurunda, insan sayardı, moldovannar da, gagauzlar da, ruslar da. Bu da bizä deyni genä bir gözäl örnek. Sölediniz, sayardılar da, ökünç nışannamam, ani Ay-boba Mihail Çakiri kabletti bölä kavaler ordennerini, nicä Ayoz Annan, ikinci Aleksandr imperator kavaler ordenini, Steaua României kavaler ordenini. Bunnar çok, çok üüsek ödüllär, angılarını deyelim, vermeerlär sıradan insannara, ama onnarın katkıları için hem yaptıkları için. Üzdän üz katılêrım, ani bu ödülleri kazanmaa deyni lääzım diil sade insana göstermää, ama devlet uurunda bu işleri üüsek uurda kullanmaa. Da biz bakêrız, ani dünnedä vardı ölä çok örneklär, angısınnar çalışardılar, ama devlet tanımardı. Ama burada bän sevinerim, ani devlet tanıdı bu adamı. Tanıdı da bu ödülleri verdi. Da bän sanêrım, ani o ödüllär kazanmış olmuş. Zerä bu protoierey Mihail çok gösterdi örnekleri bizä deyni. Büün gençlär lääzım alsınnar kendi örnekleri. Nesoy var nicä dä bölä küçüktän kendini götürmää, kullanmaa, ani sän ölä lääzım olasın varlıı, sorumlu kendi insana, kendi halkına. Ama seni tanısın başka da halklar, hem devlet uurunda. Bän sanêrım, bu çok önemli bizä deyni. Gerçektän çok önemli, hem, nicä sölediniz, gençlerä lääzım bunnarı etiştirmää, onnar bilsinnär. İrina Dmitrievna, dönerim genä sizä, sıraladınız o kiyatları. Büün bu kiyatlar arhivlerdä korundular mı, var mı? Var mı, deyelim, serbest gidip arhivlerä alalım bu kiyatları, uyduralım bekim bir şey, bekim bakalım, bekim üürenelim onnardan bir şey, ani kaybeldi o zamankı vakıtlardan. Bän isteerim açıklayasınız dil tarafından bu incelikleri. Dil tarafından incelikleri açıklarkan, bän dä söleyelim, ani kimi kiyatlar korunêrlar, te diakon Pötr söledi burada, ani büün dä Mihail Çakirin kiyatlarına görä götürüler Allaha izmet kilselerdä. Liturgiya, İoan Altı Aazlının Allahlı liturgiyası şindi büünädän götürüler onun çevirisinä görä. Elbet, hepsi kiyatları biz bol-bol bulamêêrız. Onnar kimileri var, sade bir, deyelim, bir kiyat kalmış sadecä neredäsä Rumıniyada arhivlerdä. Hepsi onnar burada yok, ama ne baalı din tarafına, onnar kullanılêrlar. Neçinki, bilersiniz, ani Eni Baalantı çevirildi gagauz dilinä. Onu büün kullanêr insannar, var nicä okusunnar, herkezi, kim isteer. Hem hepsi bu çevirilär, eni çeviri artık yapıldı, temelleneräk Ayboba Mihail Çakirin işlerinä. Şindi var ne söleyim, ani İoan Altı Aazlının Allahlı liturgiyası da enidän bakıldı. Var umudumuz, ani tezdä çıkacek bu kiyat da kiliselerimizdä artık gagauzça biraz diiştirilmiş çeviri olacek. Diiştirilmiş ne demäk? Elbet, temel alındı Mihail Çakirin çevirisi, ama uyduruldu zamandaş orfografiya kurallarına hem uyduruldu büünkü lingvistika durumuna. Lingvistika durumuna ne demäk? Çünkü o zaman Rus imperiyasıydı, o çok danışmak vardı padişahlara, çok danışmak vardı başka, deyelim, görevlerä, angıları büün yok, çıkarıldı. Hem birkaç laf, angısı annaşılmêêr büün gagauzlara, diiştirildi sinonimnerlän. Bekim kär Mihail Çakirin sinonimnerindän alındı laf, taa uygun olsun büünkü günä. Neçinki onun kiyatların, din kiyatların özellikleri bu takım, ani o yazmazdı sade bir laf, neredä bir zor bir termin, bir laf, deyelim, olarsaydı kilisä lafı. O koyardı aşaa, indirärdi onnarın sinonimnerini, açıklardı onun maanasını. Da biz te bobalarlan barabar Bilim aaraştırma merkezi bu işi yaptı. Bakalım, şindi pazertisinä Bilim aaraştırma merkezi geçirer dokuzuncu Mihail Çakirin adına genel üüretim okumaklarını. Orada olacek bu kiyada tanıtım. Da ondan sora düşüneriz, var umudumuz, ani artık kilisä izmetçileri, popazlar, aybobalar çalışacek gözäl enilenmiş bir kiyada görä, ani geçirdik onu annaşılan grafikaya da. Neçinki bilersiniz, ani ayboba Mihail Çakir 1911-ci yılda elbet yazdı o slavän bukvalarından bu tekstleri dä. Onun için büünkü gündä biraz zor okumaa, bekim biraz bu zorlukları biler taa ii bizim bobalarımız. Çünkü onnar çıktılar bu iniţiativaylan, bezbelli çoktan duyardılar bu, ani bu iş lääzım yapılsın. Danıştılar bizä dä, biz dä te barabar çalıştık, yaptık. Sanêrım, ani bir şey ii oldu. Bakalım. Oldu mu ii, nicä düşünersiniz? Pek ii oldu. Şindi var nicä sölemää, ani liturgiya biraz taa büüklendi, taa genişlendi. Neçin? Deyni için protoierey Mihail Çakirin vakıdında o sacım çevirmişti te o lafları, angısınarı insan işider. Ama var laflar, angısınarı okuyêr popaz altarda, deyecez ölä, saklı dualar, angıları okunêrlar, açan çalınêr klisedä. Da bu var bir pek ii bir iş, ani çevirildi. Şindi bunnar enidän çevirildilär. Da düşüneriz, ani popazlara deyni dä, insana deyni dä olacek taa kolay annamaa te bu duaları. İrina Dmitrievna, bän isteerim genä dönmää o soruşuma, angısını sordum sizä, korundular mı kiyatlar. Neçin sorêrım bu soruşu? Çünkü ne islää hem gözäl olaceydı, eer büün olsaydı kolaylık gitmää, sölediniz, Rumıniyaya, bulmaa o arhivi, kaldırmaa bu kiyadı, makar kopiyasını yapıp getirmää biri muzeylerä erleştirmää. Onnarı lääzım insan görsün. Çünkü biz nesoy gideriz başka muzeylerä, göreriz evelki 100, 200, 300 yıllık kiyatlar. Onnar korunmuşlar, insan görer, insan uzaktan da, ama duyêr bu kiyadın ruhunu, bu kiyadın maanasını kendisinä deyni. Bu gerçektän ii bir iş olaceydı, olaydı kolayımız bunnarı yapmaa. Bän düşünerim, ani bu iş tä olacek, çıkacek bu da meydana. Hepsi yavaş-yavaş, hepsini birdän yapamêêrız, ölä ne kadar hızlı isteeriz, olmêêr bizim istediimizä görä. Ama büün, bilersiniz, var birkaç aaraştırıcı, kim, deyelim, kendi bilim meraana, deyelim, kapladı Mihail Çakirin yaşamasını türlü taraflardan. Te şindi hep bu okumaklarda genä olacek tanıtım bir kiyadı, angısını hazırladı Bilim aaraştırma merkezi barabar Bilim akademiyasınnan. Orada alınêr esaba Mihail Çakirin çalışmaları nicä publitsist olarak. Biz bileriz, ani o çok işlär hazırladı, yazdı hem tiparladı Kişinöv eparhiyal haberlerindä bu dergidä hem Veața Basarabiei bu dergidä. Te onnar yaptılar bir aaraştırma da çıkardılar üzä onun hepsi işlerini bu yılların arasında. Da şindi ayırı bir kiyada toplayıp, onu tipara çıkarêrız. Bu tanıtım, kiyadın tanıtımı genä olacek bu okumaklarda. Hem taa bir kiyat, angısı hazır artık, o da, Sergey Konstantinoviç açıkladı burada Mihail Çakirin biografiyasından kimi işleri. Biz bileriz, ani o çalıştı zemstvoda da, Besarabiya guberniyanın zemstvosunda. Orada da çok çalıştı, orada o girärdi pek çok komissiyanın azaların arasına, kimi komissiyaların başı da olardı. Da te bu zaameti artık aaraştırdı Stepan Stepanoviç Bulgar. Da o da hazırladı bir kiyat, orada pek çok dokument var arhivlerdän, angıları açıklêêrlar taman bu zaameti, Mihail Çakirin bu zaametini. Onun için sanêrım, ani öbür kiyatlar da yavaş-yavaş, onnar da alınacek esaba, tiparlanacek enidän da, ani insannar görsünnär, kullansınnar da saysınnar Mihail Çakirin kıymetini. Çünkü sanêrım, ani büünkü günädän biz taa annamadık onun bütündän katkısını gagauzların, moldovannarın, bütün Besarabiyanın yaşamasına. Bän, buyurun. Bän dä sanêrım, ani bilim merkezi, bekim universitet bu işi lääzım yapsınnar. Çünkü bir muzey, bän sanêrım, bir oda lääzım olsun bu Mihail Çakirin adına, neredä gençlär lääzım görsünnär, ne onun yapıları vardı. Ama bu ileri dooru, bän sanêrım, olacek. İkinci, bakın, biz duyduk, ani Mihail Çakir için çok sayfalar diil dä açık. Biz yavaş-yavaş, bakın, bu yıl verildi bir yıl, geçecek gözäl konferenţlar, diktant olacek, başka toplantı uurunda konuşacez. Onnar önemli bizim insana deyni, ani biz açıklêêrız onun yaşamasını. İkinci, bän ne düşünerim, bakın, öncä, ileri dooru, ileridän bilmärdilär, neredä onun nesesi, mezarıydı. Tanasoglu da, Kuroglu da, başka da, Bulgar da, hepsicii arardı onun mezarını, bulamardılar, neredä mezarı. Sora bir olayda ölä oldu, ani Çebotar Demçenkonun konuşarkan bilim aaraştırma akademiyasında, Demçenko, angısı yazardı nekropollär için, Kişinöv için, bulmuş o mezarı, o anılmış taşı, neredä yazılı, ani Mihail Çakirin, demää, mezarısında. Da biz şindi bileriz, gagauzlar neredä onu buldu mezarı. Kişinövda gittik armän mezarısına, orada bulacez onu. Bu da önemli. Te biz gitgidä hep taa açêrız kendimizä eni sayfaları. Bän sanêrım, ani ileri dooru da barabar radio, televizion, gazetalar, hepsicii gençlär. Bunu, açan biz göreriz, ani var interes bu işä deyni, ozaman ileri dooru da gider aaraştırmalar. Sanêrım, ani bu da peredaça çok önemli. Zerä biz büün göstereriz gençlerä, uşaklara, insana, kim o Çakir, ne yaptı, ne başardı. Da sanêrım, ani buradan genä eni çıkışları alacez kendimizä. Saa olunuz, İrina Dmitrievna, siz sıraladınız birkaç kolverim, angıları çıkaceklar, birkaç kiyat, angıların prezentaţiyası bügünnerdä olacek. Ne mutlu o insannara, angıları zanaatlanêrlar, çalışêrlar, aaraştırêrlar, tiparlêêrlar bu kiyatları. Çünkü 10-15 yıl geeri bunnar yoktular. Biz bilärdik Mihail Çakir için sade okullardan, universitettä, ama o bilgilär dä bölä genel bilgilärdilär. Kısa. Neredän çekilmiş, neylän zanaatlanmış, kimmiş batüsü, kimmiş bobası, ne zanaatlanmış, besarabiyalı gagauzların istoriyasından sade bilärdik, ani bu kitap, bukvalık hem çevirmiş din kiyatlarını. Bu kadar, o kadar bu bilgilär küçüktülär, kısaydılar hem geneldilär, ani hiç büüyän evlat boyların hiç yoktur aklımıza da geldiini, ani bu adamın yaptıkları, katkısı bizim ilerlememiz için bu kadar büük. Bunun için ayırıca söleeriz, saa olsunnar o insannar, angıları saymadan zametlerini çalışêrlar, bundan zanaatlanêrlar da açêrlar bölä adamnarı bizä deyni, gençlerä deyni. Biz dä lääzım kendi uşaklarımıza ileri dooru bunnar hepsini annadalım, ani bilsinnär, çünkü bu bizim istoriyamız, bu bizim kendiliimiz. Programamız yaklaştı kendi sonuna. Bän hepsinizä deerim saa olun, ani bizä oldu kolayınız, geldiniz büün hem bu programayı da geçirdik büün birliktä. İstärseydiniz, varsaydı üreenizdä bir şey sölemää ya da bir kimseynä danışmaa, buyurun. Buyurun. Başlayalım sizdän, Sergey Konstantinoviç. Bän isteerim şükür etmää büün, bu günü. Allahtan biz bulunduk sizin studiyada, sizä saa olunuz. Ani zaman hem esap aldınız, ani bu toplantıyı yapmaa bölä üüsek uurda. Bilim merkezinä isteerim şükür etmää, ani bu temayı açıklêêr. Bilim adamnar bu temayı aaraştırêrlar Mihail Çakir için. Saa olsun ispolkom, Halk Topluşu, ani bu yılı saydı Mihail Çakirin adına. Da bän sanêrım, ani bölä temalar taa sık açılarsa, bän sanêrım, ani biz taa zenginnenecez. Zenginnenecez kultura tarafında, tarihimiz zenginnenecek. Hem dä bän sanêrım, ani dinimiz dä olacek taa kaavi. Onun için dä saa olunuz, ii başarılar dilerim. İrina Dmitrievna. Saa olasınız, taa bir sıra, ani verdiniz kolaylık buluşalım biri-birimizlän, ani siiredicilerä danışalım da annadalım bir şey eni Mihail Çakir için. Bizim gençlerä dä isteerim sölemää, ani utanmayın, ani gagauzsunuz, hodul olun, ani aramızda bölä büük adamnar vardı, bütün dünnedä bilinän adamnar vardı. Da kendiniz ileri dooru aaraştırın. Sanêrım, ani Mihail Çakir gibi aramızdan çok taa başka insan vardı. Saa olun. Buyurun siz. Da, çok saa olunuz, ani teklif ettiniz bölä programayı. Bu pek islää bir programa, angısı açêr bizä bizim aydınnadıcımızın yaşamasını, onun ne o yaptı, bulunarak er üzündä. Da hep isteerim danışmaa bizim gençlerä, ani Mihail Çakir pek çok işlär yaptı. Ama biz dä lääzım koyalım kendi izimizi dä bırakalım bu toprakta. Da bizim Gagauziya hem gagauzlar olsunnar anılmış diil sade bizim memlekettä, Moldovada, ama bütünnä dünnedä dä. Saa olunuz, boba Pötr. Saygılı seyircilär, bän taa bir kerä aklınıza getirerim, ani büünkü programamızı studiyamızda geçirdik. Hem bu programa ţikl Birkaç programa yazacez, hepsi onnar adalı ayboba Mihail Çakirä, angısı bu kadar çok yaptı gagauz halkına deyni. Programamız hazırlanêr hem yapılêr partnörlukta Gagauziyanın Mariya Maruneviç adına bilim aaraştırma merkezinin uzmannarınnan barabar. Onnara da saa ol deeriz, ani verdilär bizä bölä bir kolaylık açıklamaa hem göstermää halkımıza, kimmiş Mihail Çakir hem neylän o zanaatlanmış. Hepsinizä deerim saa olun, ani büün dä bizimnän birliktäydiniz. Kalın saalıcaklan, gelän buluşmaklara GRT kanalında.